Бүгін бізде қойдың басы. Мынау дейтін ерекше, неге олай деп тұрсыңдар? Бұл қойдың соңғы сапары байғысқа. Соңғы мүмкіндік камера түсуге. Бағана жуған жерін, басын жағын айырған жерін көріңіздер, сосын мына қараңыздар. Соңғы байғыстың кожасы соңғы рет қана көресіздер. Потому что ин асқазанға кетеді олар. Капустамыздың осы суы. Соны аламыз. Төбесін құямыз. Ол ашы бәрі бар. Сенден приправа страшны. Сол аламыз да мұрнынан басып тартамыз. Мені қара. Ой, бля. Пияз қайда?